Aduh, gua ngapain ya? Malam kagak mau pules, siang kagak bisa tidur. Mata kering bener ini udah kayak telepon. Apa ini gue ya? Udah 3 hari 4 minggu ini begini. Aduh. Apa gue nyobain obat tidur aja kali ya? Tahu nih ntar malam nih, bisa kagak gue nih tidur nih? Kan kangen juga gue bocan, bobo cantik. Ih, gila. Si Nasir mana Nasir ya? Sir, Sir. Ngapa, Mbak? Sini Sir, duduk Sir. Bapak mau ngomong ntaran. Ngapa, Mbak? Ini Bapak udah 2 hari 4 minggu kagak bisa tidur. Lah, bagaimana ceritanya, Mbak? 2 hari 4 minggu? Sama, Bapak juga bingung sih ya itu. Efek belum tidur kali ini. Lah, terus Bapak mau minta tolong apa sama Nasir? Iya, Bapak mau minta tolong beliin obat tidur di warung. Obat tidur? Emang ada di warung? Ada, Sir. Lu tanyain aja sama tukang warungnya. Yaudah sana buruan. Ya udah, Mbak. Mana sini duitnya? Deh, bilang aja suruh Baba sono. Ngutang dulu ntar Baba yang bayar. Iya, ngutang lagi aja Baba mah. Yaudah, Assalamualaikum. Salam, hati-hati lu. Ya. Emang ada apa ya obat tidur ya? Ah, coba masih tanyain dulu dah. Beli, beli. Ya, Sir, beli apa? Beli obat tidur, Bang. Obat tidur? Ya udah, tungguin bentar. Iya. Ya, Sir, obatnya. Iya, Bang, makasih, Bang. Mana duitnya? Ngutang dulu, Bang. Ya, lo sih ngutang lu. Uy. Ya, semua lo, Sir. Iya, lupa. Nggak boleh gerak cepet-cepet nih. Nanti bangun dia. Si Nasir ngapa no jalan mindik-mindik begitu? Lah iya itu. Nah, Sir, lu ngapain jalan mindik-mindik begitu? Bang, jangan berisik. Lah, jangan berisik. Emang apa sih, Sir? Jangan berisik, Bang. Nanti bangun. Bangun? Kagak jelas dah lu, Sir. Sir, dari mana lu, Sir? Jangan berisiknya. Lah, emang apa Sir nggak boleh berisik? Ntar bangun ininya. Yaudah yuk, Sir pergi dulu. Bocah ngapa sih? Au tuh, bocah. Si Nasir mana sih ini? Mana udah sore lagi. Ada apa kagak ini obatnya ya? Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Lah, lu ngapa sih, Sir? Begitu? Shh, jangan berisik, Mbak. Ngapa sih? Lu ngapa, Sir? Bapak mah masih berisik aja. Lah, emang ngapa sih, Sir? Bapak mah tadi Bapak nyuruh Nasir beli obat apa? Lah, obat tidur kan Bapak tadi nyuruhnya. Lah terus ngapa itu begitu? Iya, Mbak. Makanya Bapak jangan berisik. Kan ini obat tidur. Kalau berisik nanti dia bangun. Jadi bukan obat tidur lagi, obat bangun jadi apa? Ya, halo Sir, terbina-bina amat lu mas ini. Nih, sekalian gua bangunin. Bangun lu, bangun. Bangun. Ah!